Dagiti Proverbio, Kapitulo 4. Anak ko, ipangagyo ti panursuro ni amayo. Imdingan nyo analaing kat maadaan kayo ti panakaawat. Naimbag ti sursurok kata kayo, isod gapuna alaglagi penyo amin ida. Idi ubingak pailaeng may sa kabugbugtong nga anak. Isursuro nak idi ni amak ket kung kunana. Di mo liplipatan nagiti saok, tong palem nagiti bilin ko, ket agbyag kanto. Gunodem ti kinasirib ken sirmata, di mo liplipatan nagiti ibagbagak. Di mo baybayan ti kinasirib ket salakniban na kanto, ayatem ket aywanan na kanto. Kang runan unay ti pananggunod mo ti kinasirib, ipan mo ti amin nakabailam ket magunod iti panakaawat. Ipateg mo ti kinasirib ket itanok na kanto, awatem ket idaydayo na kanto. Tinto kinasirib tinadayag abalangat mo. Denggen nak anak ko, ipapusob ti iti saok, tapno at idugto ti panagbiag mo. Insurok keng ka ti kinasirib ket tirumbeng a panagbiag. Awanto ti manglaped ti dalan mo, no magnaka ana insiriban. No agtaray ka saan kanto a maitikleb. Laglagi pem akan kanayon ti inadal mo. Ti adal mo isut biag mo, alwadam anaimbag. Di ka magna iti dalan dagiti managdakdakes. Di mo tuladen ti aramid dagiti nagillo. Di ka agaramid ti dakes, liklikam, laksidem ket ingkapapanan. Saan ang makaturog dagiti managdakdakes no di da makaaramid iti dakes? Agidada asiririing na awan pay rinanggasan da. Panakatinapay ken panakatanumda ti kinadakes ken kinaranggas. Mayarig ti bannawag ti dalan a pagnaan dagiti nalinteg. Rumanyag agingga a makatangkayagen ti init. Ngem nasipnget akas iti rabii ti dalan dagiti managdakdakes. Maitikleb da ngem di da makita no anya ti nakaitibkulan da. Anak ko, imdengam dagiti sao. Denggem dagiti mabagbagak. Tandaanam ket ipateg mo ida. Tadagito iti bangted iti biag ken sarunat. Iti siya sinuman ang makaawat kadakwada. Annadam ti panagpampanunot mo. Ti pampanunotem ti mangikeddeng iti panagbiag mo. Di ka agsasao ti saan apudno. Di ka agulbod ken diklikam dagiti makalilaw a sao. Kitaem as itutured ti masangwanam. Di ka agdumdumog gapu iti bain mo. Planwem analaing ti aramidem ket agbanag to ti anyaman nga aramidem.